телехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Ацҳамҩа». Иазгәасҭарц сҭахуп ари адырраҭара есымза аефир ахь знык ишҭыҵуа. Уи аԥҵоуп ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» аԥшькарала. Уахатәи ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳара ҳазҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵарц ааԥхьара иаҳҭеит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Смыр. Ҳаҭыр зқәу Витали Қьазым-иԥа, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Раԥхьатәи сызҵаара абас еиԥш иқәсыргыларц сҭахуп. Амассатә информациатә хархәагақәа рҟны иҟан ажәабжь Аԥсны Жәларбжьаратәи афонд иазкыз. Аха ҳтелехәаԥшцәа еиҳа инарҭбааны ирызнажәгарц сҭахуп афонд аҿаԥхьа иқәнаргыло азҵаарақәа, ахықәкы, шәзықәныҟәо аԥҟарақәа. Жәларбжьаратәи афонд иахьа ҳара еиҿаҳкааз ари раԥхьа иргыланы ҳҳәынҭқарра иахәо, ҳаԥсуа жәлар ирыхәо, афонд иалшо ала аекономика, аполитика уамак ҳаламлакәан, иаҳа ацхыраара ахьҳалшо, афонд иалоу ажәлар, аҷкәынцәа зегьы, аџьабаа збахьоу аҳәынҭқарраҿы аус здыруа, иҳалшо ала, шьаҿа-шьаҿала афонд аҿы аус еицаауар ҳҭахуп, ҳҳәынҭқарра иахәо иҟаларыз. Нас аамҭа кьаҿк иалагӡаны афонд имҩаԥнагахьоу аусурақәа маҷӡам, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аус ауеит. Убарҭқәа иарбану шәазааҭгыларц сҭахуп, иарбан проектқәа аус зыдыжәулахьоу, иарбан ҿыц зыдулара шәаҿу, ажәакала, информациа ҳашәҭарц сҭахуп. Раԥхьа иргыланы ҳансамбль «Абаза» Ҭырқәтәыла ицаны афестиваль рхалахәра, уи зыбзоуроу афонд аиҳабы раԥхьа днаргыланы иеиҿыркааз ауп, иахьнеизгьы қәҿиарала дуӡӡа иқәгылеит. Уԥсадгьыл еиҭазго акультура, аспорт аныҟалалакгьы, ажәлар зегьы урхаҵәаны атәым ҳәынҭқаррақәагьы урдыруеит. Уи акы акәхеит, уи аамышьҭахь аконференциа ҟаҵан, ижәдыруеит, зегьы иреиӷьасшьо са сзы иҟоуп ани амаалықьи ҳәа асоциалтә политика зҵоу, иахьа Аԥсны еиҵыҵыр ҳҭахызар, ҳара ҳазҿлымҳазароуп, иахьа ииуа ҳҿар, иахьа аҭаҳцәа ҿыц иалалаз, убри хәыҷык-хәыҷык ҳаргьы ҳазрыцхраар, иҵегь азҳара ду ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи раԥхьатәи шьаҿоуп, уаҵәтәи аамҭазы сгәы иаанагоит иҵегь еиҳаны иҳалшо ҳалагап ҳәа. Нас иара афонд ахаҭа ахьӡ излаҳәо ала, ари жәларбжьаратәи фондуп, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны». Нас шәара аимадара абанӡа шәымоу, иаҳҳәап, иара аҳәаанырцә инхо ҳдиаспореи ҳареи ҳҳәозар, иаартума шәхаҭарнакрақәа, нас афонд ахьӡала, мамзаргьы аԥхьаҟа шәгәы иҭоу? Шәусеицура шԥаҟоу иахьа? Иахьа даара аџьабаа ду азуны афонд аиҳабы Сонер Гогәуа тәара ҟамҵаӡакәан, Ҭырқәтәыла, Урыстәыла иҟоу ҳдиаспора, Сириа, Иорданиа, хабалагь аусура даҿуп. Ҳаргьы излаҳалшо ала ҳицхраауеит, аха уи раԥхьа иргыланы иара иҭабуп ҳәа иаҳәатәуп. Сгәы иаанагоит, иара атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы акәымкәан, ҳа ҳраион цыԥхьаӡагьы абас ҳаидгыланы, афонд ахаҭарнакқәа убри иаҳагьы раион цыԥхьаӡа еиҿнакаауеит, араион аҿы иҟалалоит, ақыҭаҿы ииз, иахьагьы уаҵәтәи рҭагылазаашьа, ари амаалықь иан ирымацара акәымкәан, аекономика апрограммагьы ҟалар иахьҳалшо хабалагь. Аха атәым ҳәынҭқаррақәа иахьа иқәынхо ҳауаажәлар, ҳдиаспора, зыԥсадгьыл иацхраар зҭаху ирымоуп алшара, дара алахәны абарҭ апрограммақәа, ари иаарту зегь программоуп, интернет ала иубо, егьи хабалагь аинформациа иҵәахӡам. Убри аинформациа иҵегь аиҵыҵра аиураз иаҭахуп егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҳацынхогьы абарҭ аус ҳацызуа рызегьы рыҟәрышь ахьцо, иахьаауа рдыруазы, иҟаларазы ҳара есқьынагьы иаарту фондуп. Аус нагӡатәқәа зегьы иара афонд ахарџь ала макьана ус иааиуеит. Иаҳҳәап, аԥхьаҟа афонд иалаларц зҭаху, нас ишԥамҩахыҵыр акәу, ишԥанеир акәу афонд ахь? Сгәы убас иаанагоит, абри афонд иара амҩа ҳазқәу ала, Аԥсны иқәынхо, Аԥсны бзиа збо, аԥсуара бзиа збо, аԥсуара еиҵыҵын дызҳәо, иара ихала далаларатәы убриаҟара апрограмма нас излаҳзеиқәыршәаз ала еиқәыршәоуп. Ари афонд убриаҟара нас ақәҿиара аиуроуп, Иаҳҭахызар, ҳбызшәа мыӡрыз, ҳқьабз мыӡрыз, адемографиа ҳҳәоит, рызегьы ҳаицхыраан. Иахьа аҳәынҭқарра иара иалшо ҟанаҵоит, аха ҳара напеилаԥса уи дааӡоит рҳәоит, егьи лабеилаԥса уи дашьоит. Напеилаԥсаны афонд аҿы иҵегь ҳадгыланы аус аулар, ҳфонд иԥшӡахоит, ҳажәлар ирыхәо иҟалоит. Ари хаҭала аӡәы ихәо ҳакәӡам, ажәлар ирыхәо аус азоуп. Ҳазегьы абри афонд аҿы шьаҿа-шьаҿала апрограммақәа изыҟаҳҵо аус ааур заҳҭаху. Ара аԥсуа имацара ҳакәӡам, егьырҭ иааины ирылшо ала ацхыраара ҟарҵар иҭабуп ҳәа ҳҳәоит, даргьы рыԥсадгьыл ҳәа ирыԥхьаӡозар иахьықәынхо иҵегь иарԥшӡоит. Егьырҭ иугозар, атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы хабалак иҟоуп ари аҩыза афондқәа. Ҳара аԥсуаа ҳазламаҷу ала, иҵегьы ҳаҽырӷәӷәаны ацхыраара ҳаԥсуа жәлар иалкаан исҳәоит уи, сара егьырҭ сҭахым ҳәа акәым, аха иалкаан ҳәа иҵегьы ацхыраара рҭахуп, аҭаҳцәа рацәа анкьа изыҟаз еиԥш иҟаларазы. Убри зегь ҟаларазы аҟәрышьгьы аҭахуп, аидгылара аҭахуп, ламысла, патула уеицныҟәаны, убасҟаноуп афондгьы аус зауз субо, ҳаԥсуарагь шьаҿак еиҵыҵыр, уи аҳәынҭқарра даара иахәоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ари аполитикатә ҟазшьа зынӡакгьы иныҟәнагаӡом, нас уажәларратә еиҿкаароуп. Аԥхьаҟа абри ҳҳәынҭқарраҿ цхыраарақәҵас иааннакылои, иарбан ҭыԥу иааннакыло? Сара сацәымԥхашьакәан исҳәоит, раԥхьа ҭыԥны иааннакылароуп аԥсуа жәлар реиқәырхара, аԥсуа бызшәа еиқәырхара, аԥсуа милаҭ рызҳаразы иҟаҵатәу апрограммақәа рызегь са срыдгылоит. Ауаҩы деиҵыҵроуп, амал ирҳароуп, аха малс раԥхьа рызегь раԥхьа игылоу ауаҩыжәлар роуп. Убри азҳараҿы аҿиара аныҟалалак, егьырҭ азҵаарақәа иаҳа рыӡбара мариахоит, иаҳа уаргьы узыӡырҩуа иалагоит, уаргьы урзыӡырҩуа уалагоит. Шәара аҳәынҭқарра усбарҭақәа рҟны имаҷымкәа аус шәухьеит, Аԥсны ақыҭанхамҩа министрс шәыҟан, иара убас Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс шәыҟан, шәықалақь гәакьа афонд ҿыц акыр шықәса ахадара азыжәухьеит. Нас аполитикатә цәқәырԥа ҳҽамҭакәа, ишырҳәо еиԥш, ҳазааҭгылап маҷк Аԥсны иахьатәи аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу, ишԥажәбо? Иаҳҳәап, иара аекономика аганахьалоума, асоциалтә ҭагылазаашьоума? Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, иарбан лкаау иҟашәҵо? Апроблемақәа зегьы иԥшуп. Аамҭа иунарбоит аҽеиҭанакрақәа иҟоу. Аха шьаҿа-шьаҿала ҳаидгылан, акызаҵәык сара еиҭах абри алшарала ҳажәлар сызларыҳәо, аидгылара, аилибакаара, аламыс, аԥсуа иламыс раԥхьа иргылан, ахатә ус шьҭахьҟа иааныжьны ажәлар рус убасҟан уарԥшӡоит зегьы, аибашьраан абри ҳзеидгылаз аӡәк иеиԥш ҳзыҟаз еиԥш, иахьагьы убас ҳдәықәлар, ҳусқәа зыманшәалахо здыруеит. Аполитикахь смиасӡакәан исҳәар исҭаху, абри ҳа ҳҿы иҟалароуп убас, есқьынагьы, дарбанзаалакгьы, ақалақь ахада иоума, аҳәынҭқарра ахада иоума, дызусҭазаалак абӷьыц ҿыц аасыртуа дҳақәымкәан, абри абӷьыц инацҵаны аҩра ҳалаго, убри ҳаналагалак иаҳа ҳаӷәӷәахоит, ҳнацгьы ӷәӷәахоит, ҳаԥсуарагь ҳарӡом, ҳбызшәагьы ҳарӡом, ҳацәԥхашьаны зны-зынла ҳбызшәала ҳанымцәажәо, уи сара рыцҳароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, уи дара ргәы иаанагозар ҟалап, абри атәым бызшәала ианцәажәо статусла иаҳнагоит ҳәа, уи зынӡак иланарҟәуеит акәымзар, ухнанагаӡом. Асудгьы иазыӡбом, азакәангьы иазыӡбом анкьа ҳаиҳабацәа, ҳабацәа ирӡбоз. Аԥсуара, аԥсуа, убри зегь аныҟалак аламыс ацны. Иарбан усзаалак Аԥсны иаҳзымӡбо егьаӡам. Аха убас ҳаныҟалалакгьы ҳаидгылар, ҳарԥшӡоит, ҳажәлар арԥшӡоит, ҳусқәагьы зыманшәалахо агәра ганы сыҟоуп. Нас лассы мышқәак рнаҩс ҳҳәарц ҳалшоит, ҳтәылаҿы, ҳҳәынҭқарраҿы зегь ҳзеигәырӷьо, хҭысны иазгәаҳҭоит аныҳәа ду аиааира амшныҳәа. Хаҭала ишәыдаҳныҳәалоит ари амшныҳәа, избанзар шәара аибашьратә мҩа ахь инаркны аҵыхәанӡа шәанысит, ишырҳәо еиԥш, шәуалԥшьа нашәыгӡеит. Абри амшныҳәа аламҭалазы нас ишәгәалашәыршәарц сҭахуп, маҷк иара ҳтема ҳацәхьаҵуазаргьы, аибашьратә хҭысқәа шәрылҵны иахьатәи шәыԥсҭазаара аҟынӡа. Убасҟан, нас, иаҳа аԥсадгьыл аҿы са избеит абри заҟа еилибакаара ыҟаз, заҟа аидгылара ыҟаз, заҟа аамҭа цәгьа ҳҭагылан, аилибакаара раԥхьа игылан, изхьчатәыз аадыруан, ҳаԥсадгьыл ҳада уи изымхьчоз аадыруан. абри ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра заазгаз, ирзеиӷьасшьоит абри убасҟан ачҳара ирымаз, агәаӷь ирымаз, иҵегь имырӡакәан ҳаԥсадгьыл амҩа убасҟан изқәылар иаҳҭахыз, ҳазегьы ҳгәы иҭаз, убри аҿы инаагароуп. Уи аҿы, нас, иахьа атәым ҳәынҭқаррақәа ҳрызхарҵеит, даара ибзиоу ахҭысқәа цоит ҳҳәынҭқарраҿ, аха иҵегь иҳалшо рацәоуп, убрагьы ҳаидгыланы ҳазегьы аус еицаауроуп. Ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, абри аиааира мшқәа шәышықәса ирыдаҳныҳәало, еидаҳныҳәало, рҭаҳцәеи дареи еигымкәан. Анцәа иҟаиҵааит, рџьабаа рацәоуп, убри рџьабаа изахәҭоу иҳалшароуп зегьы Аԥсны иқәынхо. Ахәыҷгьы адугьы пату ақәҵаны ираҳәала, иахьа иҳааӡо аҿар ираҳәалатәуп, абри абаҟа зыхьӡ ану ахьӡқәа баша хьӡыжәланы изаным, ари хьтәы-нбанла, ари шьала икәабаны ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра заазгаз аҷкәынцәа роуп. Рызегьы изааӡаз рҿаԥхьа схырхәоит, аиааира мш рыдысныҳәалоит. Сара убас ахҭыс сақәшәеит, иара аибашьра ианалага Урыстәылантә санаауаз, абри Шәачантә Гәдоуҭанӡа аӷбала ҳааргон, убраантәи иақәтәан убри аӷба Ҭырқәтәылантә иааз аҷкәынцәа зегьы. Убриаҟара ргәы шьҭыҵны, убриаҟара абри аибашьрахь иаауа исахьа рымаӡамызт ашәа ҳәо, ҳаԥсадгьыл ҭаҳарцәоит ҳәа. Уи иара Аԥсны иқәынхо зегьы рзы даара гәышьҭыхган, даргьы даара рџьабаа рацәоуп, урҭ ракәымкәан, хатәгәаԥхарала иеибашьуаз Северный Кавказынтә аҷкәынцәа рызегьы аӡә данаалак, ҳара 100-ҩык даазшәа убриаҟара ҳиеигәырӷьон. Даргьы убриаҟара рхы иамеигӡакәан, абри аиаша ус иадгыланы, урҭ рџьабаа даара хазы иуҳәозар, сааҭла иуҳәаша рацәоуп, нас ҳа ҳзгьы даара игәышьҭыхган, аӡәы ҩыџьа анхыҵлак, зқьҩык аазшәа ҳгәы иабон. Еиҭасҳәахуеит, рџьабаа изахәҭоу пату ақәҵатәуп, дара рымчала иҳацымзар, иҵегь ҳусқәа ицәгьахон. Сара иахьа сгәы иаанагоит, хаҭала ҳара ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш бзиахар ҳҭахызар, иҟаҵоу даҽа убриаҟара ацҵаны иҟаҳҵалароуп акәымзар, иагҳажьыр ҟалаӡом. Ҳара ҳашьцәа инхо Ҭырқәтәыла рбызшәа мыӡкәан, рқьабз мыӡкәан, уаннеилак убриаҟара угәы иаахәоит, убриаҟара рыԥсадгьыл бзиа рбоит, аха ҽнакала урҭ зегьы ара раагара исамуа саргьы издыруеит, шәаргьы ижәдыруеит, ҳтелехәаԥшцәа, аха ҳазегьы иҳалшо ала убри аус ҳазныҟәароуп, ҳԥеиԥш бзиахар ҳҭахызар, ҳаԥсадгьыл аԥеиԥш бзиа иуар ҳҭахызар, ҳажәлар еиҵыҵыр ҳҭахызар. Иҟоуп ирацәаны ара аҭаҳцәа иалалаз, аус иаҿу, аус бзиа иаҿу, аха уи маҷҩуп, иҵегь иацҳҵалароуп. Дара убриаҟара ргәы зыблуеит рыԥсадгьыл, уанырҿацәажәо убриаҟара угәазҳауеит, аха иҵегь иҟаҵатәу аусқәа рацәаӡоуп. Ҳаидгылар, ҳамчи ҳахшыҩи еилаҳҵар, усҟангьы, ҳәарада, амҩа ауасхырӷәӷәахоит. Витали Қьаазым-иԥа, хымԥада, ҳаицәажәара ишьҭнахуа азҵаарақәа акырӡа ирацәоуп, аха уажәазы ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа иҵегьы ҳаиқәшәап, ҳаибабап, ҳаицәажәап, ажәабжь бзиақәа ателехәаԥшцәа ирызнажәгап ҳәа, иҭабуп даараӡа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, уахатәи ҳдырраҭара дшалахәыз ауаажәларратә еиҿкаара Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Смыр. Ҳара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит шәахьаҳзыӡырҩуаз, абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараанӡа.